Komið sæl, við höldum áfram að fara yfir sögu Íslands í söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva í tali, tónum og myndum og það komið að árunum 1989 til 1992. Árið er 1989. Mjög umdeilt fyrirkomulag var á söngvakeppni sjónvarpsins 1989. Í stað þess að gefa lagahöfundum tækifæri til að senda inn lag, fól Ríkisútvarpið Hagvangi að kanna hug landsmanna hverjir ættu að semja lag fyrir keppnina þetta árið. Niðurstaðan var sú að 6 höfundum var boðin þáttaka og undankeppnin var haldin 30. mars. Jónas R. Jónsson var kynnir. Gott kvöld, ágætu sjónvarpsáhorfendur, höfundar og flytjendur hér í sjónvarpssal. Þá er sjálf úrslitastundin runnin upp. Og í kvöld verður loks ljóst hvaða lag verður fulltrúi Íslands í söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva 1989, sem framfyrir í Sviss þann 7. maí næstkomandi. Lögunum 5 sagði ég að þessu sinni eru þau aðeins 5. Farið var svo leið að 5 þekktum dagurlaga höfundum var falið að semja lög sérstaklega fyrir keppnina. Gerð var sérstök skoðanakönnun af fyrirtækinu Hagvangi og leiddi hún í ljós að eftirtaldir höfundar þóttu líklegri en aðrir til að ná árangri. Magnús Eiríksson, en hann sigraði sælla minninga árið 1986 með Gleðibankanum, fyrsta árið sem við tókum þátt í keppninni. Nú Valgeir Guðjónsson, en Valgeir var hlutskarpastur næsta ár og sigraði glæsilega með laginu Hægt og hljótt. Sömuleiðis Sverrir Stormsker, en Sverrir hlaut 96 stig af 96 stigum mögulegum í fyrra og lag hans Sókrates. Þá er hann norðamaðurinn Geirmundur Valtýsson, en Geirmundur hefur 3 sinnum komist í úrslit keppninnar og keppir því hér í 4. sinn. Sömuleiðis sjálfur Gunnar Þórðarsson, sem alltaf hefur keppt til úrslita, fyrst með laginu Gefðu mér gaum 1987 með Norðurljós og í fyrra með lagið Tango. Bubbi Mortens var 7. höfundurinn sem boðið var að semja lag fyrir undankeppni Eurovision árið 1989 en það kom fáum á óvart að hann afþakkaði. Við sáum að heyrðum hér á undan brot úr laginu Línudans eftir Magnús Eiríksson í flutningi Elenar Kristjánsdóttur og Mannakorna, en hér syngja Björgvin Halldórsson og Katla María lagið Sóley eftir Gunnar Þórðarsson. Hrafn Gunnlaugsson, fyrrum dagskrárstjóri innlendrar dagskrárdeildar sjónvarpsins, tjáði sig ástæðuna fyrir því að ákveðið var að fara þessa leið í viðtali við Sigurð Þór Salvarsson í Dægamálaútvarpi Rásar 2 í byrjun árs 1989. Þessi leið var nú fyrir valinu fyrst og fremst vegna þess að kostnaður við þessa keppni var að allra mati allt of mikill af hlutfalli miðað við það hvað við höfum til innlendra dagskrárgerðar og það var mín tillaga
til framkvæmdastjórnar að söngvakeppnin yrði lögð niður. Að minnsta kosti í því formi sem hún hefur verið vegna þess að ég taldi að hún væri of dýr. Já, miðað við þá bara heildardagskrárstefnu sem ég vilja reka. Ég hef alltaf verið mjög efins þessa söngvakeppni. Valgeir Guðjónsson, einn lagahöfundana og formaður félags tónskálda og textahöfunda, tjáði sig þetta nýja fyrirkomulag í sama þætti. Nú sjáum við það að þessir 5 þarna efstu, þetta allt saman gamalgrónir popparar og lagasmiðir. Heldur að þetta nýja fyrirkomulag hafi gert það í verkum að svona allir yngri lagasmiðin hafi útilokast? Það gefur náttúrulega auga leið og í sjálfu sér vont mál fyrir þá sem hefðu viljað taka þátt í þessari keppni. Ég segi fyrir sjálfan mig að ég var eiginlega búinn að gera upp hugminn með það að hætta á toppnum í 16. sæti í Brussel og láta það bara verða minn Eurovision topp. Nú er ég þarna á blaði og svona eins og dæmið var nú kannski lagt upp þá leit út fyrir það að ef að okkar undirtektir yrðu dræmar þá yrði keppninni bara lagt og ég eiginlega fór nú að spyrja sjálfan mig áleitinnar spurninga og komst svona að því að ég vildi ekki verða maðurinn sem myrti Eurovision-keppnina. Lagið Alpatvist eftir Geirmund Valtýsson í flutningi Bítlavinafélagsins lenti í 2. til 3. sæti ásamt línudansi Magnúsar Eiríkssonar en lag Valgeirs Guðjónssonar Það sem enginn sér í flutningi 19 ára gamals söngvara Daníels Ágústs Haraldssonar fór með sigur á hólmi í söngvakeppninni árið 1989. Svo var ég valinn í skoðanakönnun til að gera lag. Það var send út skoðanakönnun og valdir nokkrir menn til að gera lag og ég var í þeim hópi og ég hafði ekkert voðalega mikinn áhuga á því en var svona svolítið stillt upp við vegg og var nú formaður í stéttarfélagi höfunda á þessum tíma og svona var það sína lit en við hjónin áttum von á barni og þetta svona fjall engan veginn inn í það sem að ég þóttist að gera þá daga. Ó þú losta fulli gamli máni þótt gatan virðist greið samt ýmislegt sem enginn sér. Valgeir, hjartanlega til hamingju. Þetta ekki fyrsta sinn hjá þér, kom þetta þér óvart að sigra? Ég veit að já, ég sennilega gerði það. Ég er vanari, eða jafnvanur 16. sætinu eins og við fyrsta, þannig að ég vissi svona ekki á hverju ég átti von. Nú hérst þú því á sínum tíma þegar þú fórst út að þú myndi gera betur en hafnaði samt í 16. sæti. Hvað segirðu núna? Ég ætla að verja 16. sæti. Daniel, nú þetta frumraun hjá þér. Hvernig leggst þetta í þig? Ert þú með einhver tromp upp í erminni til að sýna þeim í Sviss? Er það eingöngu söngurinn sem að gildir? Hingað til höfum við verið dálítið gefin fyrir að vera í 16. sæti. Ég hef það von fyrir held í okkar allra að við förum ekki niður úr því. Nema við kannski reynum að drífa okkur aðeins ofar, minnst kosti það von okkar allra. Og hér eru aurar til þess að hjálpa þér til þess arna. Nú þessum öðrum fylgja góðar óskir frá sjónvarpinu og ég býst við með því að segja frá allri þjóðinni. Góða ferð. Þegar úrslitin lágu fyrir, sagði Daníel Ágúst að hann hefði mestar áhyggjur af því hvernig færi með stúdentsprófin hjá sér. Þau áttu hann að taka á sama tíma og lokakeppnin var haldin í Lausanne í Sviss. Íslenska dómnefndin hefur nú komið sér fyrir í sjónvarpssal og býður þess að útsendingin frá Lausanne hefjist. En í Lausanne hefur Arthúr Björgvin Bollason komið sér fyrir. Hann ætlar að lýsa keppninni og býður væntanlega spenntur eftir því að hún hefjist. Ekki getur nú sagt það. Hins vegar ónættilega spennandi að vera svona tengilið milli Lausanne og íslenskra sjónvarpsáhorfenda á þessu kvöldi. Og þá komið að stóru stundinni, 20. laginu í keppninni kvöld. Og þar verða sýndar sviðmyndir frá ferð íslenska hópsins. En hann lagði leið sína til hins víðfræga Oftarbæjar með Grigé
og þekktur fyrir það að það samlendur sveitaskur eða ostur. Lýstu mína leið, losta fulli gamli máni, þótt gatan virðist greið, samt ýmislegt sem enginn sér. Veröldin full af fólki leit að hamingjunni sem glóir eins og gull í glætunni og tungl frá þér. Horfðu aftur í augun á mér, horfðu aftur, ég bíð eftir þér. Jónatan Garðarsson var kynningarfulltrúi Valgeirs Guðjónssonar í Sviss og hann sagði Þórði Helga Þórðarsyni sögur úr ferðinni í útvarpsþættinum Eldhúsverkunum á Rás 2. Ég fer þarna sem kynningarfulltrúi og svona stuðningspúði fyrir Valla því að hann hafði ekkert sérstaklega áhuga á að fara út í þetta skipti. Konan hans var ófrísk og hann vissi að það var von á barninu á þessum tíma. En þetta var bara, svona var þetta og hann var að gjöra svo að klára þetta. Danni hafði ekkert sérstaklega mikið áhuga heldur. Þannig að þetta var svolítið svona skrítið dæmi. Og Björn Emilsson sem dagskrárgerðarmaður eða pródúser í sjónvarpinu, hann maður sem er svona head of delegation í því hlutverki sem ég tek síðan seinna við. Og Bjössi mjög flottur gæi, sko. Hann með túbera hár, hann bara eins og einn úr Duran. Ja, hann svona poppstjarna á þess að vera poppstjarna. Já, hann lítur út eins og poppstjarna. Og Danni nýbúinn að krúnuraka sig, hann alveg sköllóttur, sem var mjög óvanlegt á þessum tíma og svona frekar lítill og nettur og klæðisegni, þannig hann ekkert mjög ábyrrandi. Síðan þegar við komum út og þá tekið á móti okkur á flugvöllunum í Sviss, þetta í Lausanne, og það koma kamerumenn og allt og það allir taka mynd af Bjössa og taka viðtalið Bjössa Emils og hann bara, er svona flamboyant eins og hann og þeir halda þetta sé söngvarinn. Og svo förum við með konu sem tekur á móti okkur, Erna heitir hún. Við förum upp á hótel og allt það og hún heldur alltaf að Bjössi sé söngvarinn. Svo þegar fyrsta æfing kemur þá bara fyrir þessi litli gæi upp á svið og syngur. Þá kemur þið sanna í ljós. Og svo fór ég einhverja ferðir og það voru blaðamenn og annað og alltaf var verið að tala við Bjössa. Danni var bara svona til hliðar einhvers staðar og var bara mjög feginn, held ég. Íslenska þjóðin beið spennt eftir því að sjá hvort Valgeiri og Daniel Ágústi tækist að hrista 16. sætið af sér, en landsmenn urðu furðulostnir þegar í ljós kom að það sem enginn sér fékk ekki eitt einasta stig og endaði í 22. og síðasta sæti Eurovision-keppninnar árið 1989. Þetta síðasta sæti þarna og núllpunkturinn, hann þykir nú mörgum vera talsverður heiður og þannig að, ég veit ekki, við vorum nú kannski búin að sjá það út þarna að við áttum eiginlega ekkert heima þarna í þessari keppni. Þetta okkar lag var á skjön við mikið af því sem þarna var að gerast og þannig að ég var svona farinn að sjá fyrir að við yrðum þarna alltaf á merinni. Hins vegar vorum við í góðu kompani því uppáhaldslögin okkar voru þarna í næstu sætum á undan okkur. Sérðu eftir 16. sætinu? Já, það er mikil eftir sjá á 16. sætinu. Þó veit ég nú ekki nema að þetta sæti sé nú á mörgu leyti áhugaverðara fyrir ýmsa hluti. Svo finn ég nú reynda fyrir því núna að það hlakkar nú í mörgum svona illa þengjandi mönnum. Þeim finnst þetta dálítið gott á mig að hafa að því að þeir halda látið flengja mig þarna suður í löndum en ég vil nú meina það að þetta það var nú ekki mín ákvörðun að fara með þetta lag en ekki að einhver annar færi með eitthvað annar lag. Þannig að ég held að ábyrgðin sé þjóðarinnar og þjóðin verður að axla núllið með mér og Daniel. En fannst þér, Valgeir, persónuleg spurning, fannst þér Íslendingar eða fólk snúa baki við þér eftir 0 árangurinn þarna? Eða það reynslu? Ég fann fyrir því og það er auðvitað sárt. Ég hafði átt mikilli velgengni að fagna og ég fann fyrir því að það var svona svolítið eins og ég væri með mislingana og það sem sagt stóð yfir í talsverðan tíma. Það er svo erfitt ef þú dettur úr tísku. Það er svolítið erfitt að komast í tísku aftur og ég tók þá ákvörðun að reyna það ekki. Snúa mér að öðru og ég sem sagt
hef siglt inn á önnur mið og bara farin að veiða annan fisk. Sigurlag Eurovision keppninnar 1989 var Rock Me með hljómsveitinni Viva frá Júgóslavíu. Það sem ég fannst samt skrýtnast í þessari ferð var það að Júgóslavar voru með ábyggilega 100 manna sendinefnd. Við vorum bara einhver 10 manns eða eitthvað. Og þeir voru í því að senda mann og annan á mig og Bjössa og hinn og þessa í hópnum og svona spurja hvað þyrfti til að fá atkvæði frá Íslandi, að því að Eurovision væri þannig að þeir aldrei fengið neitt frá svo mikið stigum, en þetta skipti allir að vinna keppnina. Og við samt að við getum ekkert staðið í því, menn þetta bara eitthvað dómnefnd heima á Íslandi. Já, það nú mörgum löndum sem verður að hafa áhrif á þetta. En Júgóslavar unnu, ég veit ekkert af hverju. Unnu keppnina. Árið 1990. Ný og endurbætt söngvakeppni var kynnt til leiks 1990. Að þessu sinni voru sendir út 2 undanþættir og 6 lög kynnt í hvorum þætti. Yfir 200 lög bárust í keppnina, 12 þeirra voru valin til að keppa til undanúrslita og höfundar voru kynntir undir dulnefnum eins og undanfarin ár. 6 laganna komast áfram í úrslitaþátt sem var sýndur í beinni útsendingu 10. febrúar. Edda Andrésdóttir var kynnir. Gott kvöld, ágætu sjónvarpsáhorfendur og aðrir góðir gestir hér í sjónvarpshúsinu við Laugaveg. Býð ég ykkur velkomin í úrslit söngvakeppni sjónvarpsins 1990. Og ástæða til að geta þess að hér fer öll hljóðupptaka fram í beinni útsendingu svo nú að standa sig. Sú ást heitt sem aldrei svíkur. Sú ást heitt björt og hrein. Ég að leita þín í ljóðin, ég að lifa upp á mig. Þá gleði stund við áttum og aldrei var nógu laun. Ég læti dreyma, ævintýra heima. Hugurinn ber mig halva leið. Ég læti dreymum að komast undir Þarna sáum við brot úr 3 af lögunum 6 sem kepptu til úrslita. Grínhópur, sem við þekkjum best undir nafninu Spaugstofan, en kallaði sig þá 90 af stöðinni, sáum að skemmta landsmönnum milli laga. Hér sjáum við lítið brot úr innleggi þeirra þetta kvöld, þar sem njóta aðstoðar þölunar Rósu Ingólfsdóttur. Sigurður, blessaður, Pétur hérna. Herðu, veistu hvað í ríkissjónvarpinu í kvöld? Þú ert ekki að horfa? Eurovision! Akkur var ég ekki látið vita af þessu? Já, þú veist að þetta eitthvað vinsælasta sjónvarpsefni sem boðið upp á. Og þeir bak okkur gjörsamlega í samkeppninni með þessu áframhaldi. Sigurður, þú verður við að grípa til okkar ráða. Þú kemur ykkar niður á stöð eins og skot. Pétur, þetta alveg bráðnauðsynlegt? Já, þetta nú eina laugardagskvöldi sem ég átt frí í lengri tíma. Já, ég veit það og svo ég að fara í bað. Siggi. Allt í lagi, Pétur minn. Þetta kom út í. Rósa, nei, ég get það ekki. Get ekki tekið þetta viðtal ég verð að fara niður á stöð. Ég trúi þess ekki. Fyrirkomulagið á atkvæðagreiðslunni var með breyttu sniði árið 1990. Það eilítið breytt frá því sem verið hefur síðustu ár. Þó byggir atkvæðagreiðslan á 7 manna dómnefndum í öllum 8 kjördæmum landsins eins og áður. Hins vegar höfum við bætt við 9. dómnefndinni og hún stödd hér hjá okkur í sjónvarpssal. Og hverju skyldu það nú vera? Og af hverju viðbótar dómnefnd? Jú, hingað til höfum við leitað álits fólks sem tengist alls ekki dægurtónlist á nokkurn hátt. En í ár vildum við breyta til og fá endilega álit þeirra sem lifa og hrærast í dægurtónlist daginn út og inn. Og það þá fyrstur sjálfur Ragnar Bjarnason. Og þá það Erna Gunnarsdóttir, söngkona frá Akureyri. Jónas R. Jónsson, sem var án efa okkar tilþrifamesti söngvari Bítla áranna góðu. Eddu Þórarinsdóttur óþarfi að kynna. Stefán Hilmarsson þekkja allir líka. Stefán unglingurinn í þessum virðulega hópi. Og þá það Þuríður Sigurðardóttir söngkona. Og að lokum aldursforseti dómnefndar. Engin annar en. Og ég held við ættum að heiðra þennan konung íslenskrar dægurtónlistar með lófaklappi. Sjálfur Haukur Mortens. Í
ferðast út í gleðin skal út í einföldu la la la. La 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 la, og lífinu léttara. Ekki sorg ferðast út í gleðin skal út í einföldu la la la. Eitt lítið lag eftir Björn Björnsson í flutningi Helgu Möller lenti í öðru sæti árið 1990 en sigurlagið var eitt lag enn eftir Hörð G. Ólafsson við texta Aðalsteins Ásbergs Sigurssonar í flutningi Sigríðar Beinteinsdóttur og Grétars Örvarssonar. Jón Kjell Sæliseth útsetti. Þegar mætumst við á miðri leið, ég magna seg. Það oft aftur sem fylgir þér, svo ég Höfundur sigurlagsins, Hörður G. Ólafsson, hafði verið í hljómsveit Geirmundar Valtýssonar til 17 ára. En þegar þarna var komið í sögu, hafði hann nýverið stofnað hljómsveitina Styrmingu. Sigga Beinteins átti alls ekki von á að sigra í keppninni og í samtali við DFF sagðist hún hafa haft á tilfinningunni að þjóðin vildi að Björgvin Halldórsson yrði fulltrúi Íslands, með annað af þeim 2 lögum sem hann söng í úrslitaþættinum. Raunin var þó sú að eitt lag enn hafði mikla yfirburði í íslensku undankeppninni og þráttur í vonbrigðin í Eurovision árið áður voru flestir landsmenn vongóðir gott gengi í aðalkeppninni í Júgóslavíu vorið. Ákveðið var að stjórnin, hljómsveit Siggu og Grétars yrði þeim til halds og trausts á sviðinu í tónleikahöllinni í Zagreb og þegar líða fór á keppni tók að berast fréttir af því að laginu væri spáð mikilli velgengni. Okkur líst bara þokkalega á þetta. Það er búið að spá okkur öllum mögulegu. Fólk er mjög bjartsýnt. En og til dæmis okkar lag var kosið besta lagið af blaðamönnum sem hér eru staddir. Hér sjáum við svo brot af laginu Eitt lag enn í flutningi stjórnarinnar í Eurovision í Zagreb í Júgóslavíu 1990. Með þér verð ég eins og vera ber, alveg trilltur kemst í takt við þig, þú tælir mig. Ég fer eftir því sem auga sér, þegar hugur girnist heita ég verð hættuleg. Það var bjartsýni í loftinu með gengi íslenska lagsins og það dró heldur betur til tíðinda þegar Bretar tilkynntu sín stig. Iceland 12 points. Vá, nú fengum við 12 stig. 12 stig frá framvörðum popsins í álfunni frá Bretunum sjálfum. Og þá erum við komin bara í fremstu röð. Ég heldur séum bara númer 3. Ivana London. Iceland 10 points. Iceland 10 points. Og Ísland fær 10 stig frá frendum sínum norðmönnum. Iceland 8 points. Ísland 8 stig. Við fáum 8 stig frá Ísraelsmönnum. Iceland 10 points. Við fáum 10 stig frá Dönum og Dönum. Ísland 7 points. Ísland 7 points. Við fáum Íslendingar fá 7 stig. Eitt lag enn fekk 124 stig og þau tryggðu okkur 4. sætið, langbesta árangur Íslendinga til þessa í Eurovision. Hver hefði trúað þessu? Við Íslendingar erum í 4. sæti í 35. söngvakeppni Evrópska sjónvarpsstöðva í Zagreb í Júgóslavíu. Skemmtistæðir í Reykjavík voru tómir fram eftir kvöldi í gær. Upp úr miðnætti breyttist þetta og allir sem spurður voru höfðu skoðun á úrslitunum. Bara þau voru svo lífleg og ánægð og lífsglöð. Bara æðisleg. Þau voru meiri áttar. Nei, við erum ekki ánægð. Við bara unnum. Þetta er bara frábært. Við unnum. Ísland er númer 1. Það meinaði svona. Svona. Sjónvarpsmaðurinn 4. sæti í Júgóslavíu, Sigríður Beinteinsdóttir, Grétar Örvarsson, hljómsveitin Stjórnin. Eigum við að gefa þér kærfallúra. Hipp hipp! Hipp hipp! Hipp hipp! Hipp hipp!
Sigurlag söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva 1990 var hins vegar með hinum ítalska Toto Cutugno sem söng og dreymdi sameinaða Evrópu árið 1992. Það var rétt fyrir miðnætti í gær að Eurovision-fararnir lentu á Keflavíkurflugvelli ásamt fríðu föruneyti. Hópurinn flaug til Lundúna eftir gleðinótt í Zagreb þar sem glæsilegum árangri í söngvakeppninu var fagnað og þaðan var flogið áfram til Íslands. Það var því þreyttur en sæll flokkur sem steig á land í Keflavík í gær. Maður hugsaði kannski ekki milljón, maður rátt en þetta var æðisleg tilfinning. Mikið stress á síðustu mínútuna. Þetta var alveg meira sérstaklega við stigagjöfuna. Bara æðislegur spenningur. Jú, vissulega, þetta var bara góð tilfinning. Við vorum búin að ná nokkuð góðu valdi á laginu og það bara gaf okkur góða tilfinningu eins og þetta lag hefur gefið okkur frá því við byrjuðum að glíma við það. Og okkur tókst það sem við ætluðum okkur að gera. Komast í 10. sætum. Við vildum ekki segja henni frá því. Við ætluðum inn á topp 10. Það var nú alveg. Það var markmið. En kannski 4. var nú kannski ekki alveg. Við þorðum ekki að vona það. Nei, við þorðum ekki að vona það. Og hvaða tilgangi þjónar þá svona keppni fyrir íslensku þjóðina? Það að við erum með þessa frambærilegu flytjendur og þeir sýna þá sanna fyrir milljónum, tugum, hundruðum milljónum manna að við erum einhvers staðar á kortinu þetta litla land. Þess má geta að ýmis dagblöð á Norðurlöndunum hafa lýst yfir ánægju sinni með íslenska lagið og til dæmis telja lesendur sænska dagblaðsins Expressen að Frakkland, Írland eða Ísland hefði átt að sigra í keppninni en ekki Ítalía. Stjórnin var á allra vörum hér heima eftir frægðarföruna til Zagreb og sveitin nýtti sér strax velgengnina með því að drífa sig í hljóðver. Samnefnd breiðskífa kom svo út strax í júnibyrjun og varð ein af söluhæstu plötum ársins 1990. Já, stutt eftir að koma heim þá var ákveð að setja í sér plötu og málega það að þetta er fyrsta svona eiginlega platan, það þekktist ekki að gefa út plötu að voru til. Það var alltaf bara jólavertíðin og haustvertíðin sem var náttúrulega svona aðal tíminn fyrir plötusölu. Nema hvað að við vildum endilega gefa út plötu að vori og menn voru svona voðalega svona skeptískir á að það myndi ganga. En við ákváðum að hræra í þessa plötu eitlega enn. Af því við höfum náttúrulega þetta lag sem var svo sterkt og vinsælt og platan, hún var einn sölulegasta platan þetta árið sko og þó hún hafi komið út á vori og þetta náttúrulega gerði það verkum að það var alveg crazy þetta sumar sko. Okkar fólk, stjórnarliðið stóð sér alveg frábærlega eins og við varum að búast með þau Grétar og Signu Beinteins í brotti fylkingar. Árið er 1991. Gott kvöld, gott fólk, enn og aftur safnast íslenska þjóðin saman fyrir framan sjónvarpstækin til að fylgjast með úrslitahrínunni í söngvakeppni sjónvarpsins. Síðustu daga hafa menn deilt hart ágæti laganna 10 og nú þegar úrslitastundin nálgast hafa flestir myndað sér skoðun á því hvert þessara laga sé best til þess fallið að halda hróðri fámennrar eyþjóðar í norðri á lofti suður á Ítalíu í maíbyrjun. Nánar tiltekið í sjálfri úrslitakeppni söngvakeppni sjónvarpsstöðva Evrópu sem við köllum í daglegu tali Eurovision.
Fjölmargir nýliðar létu að sig kveða í söngvakeppni sjónvarpsins 1991 og þarna sáum við brot úr 4 af þeim 10 lögum sem komast í úrslit, en alls bárust 117 lög í keppnina þetta árið. Eins og árið áður voru dómnefndir í öllum 8 kjördæmum landsins sem greiddu lögunum 10 atkvæði sín. Auk þess var 9. dómnefndin í sjónvarpssal skipuð valinkunnu tónlistarfólki, en hún gaf aðeins einu lagi öll 16 stigin sem hún hafði til ráðstöfunar. Hér sjáum við brot úr laginu sem lenti í öðru sæti eftir kosningu í kjördæmunum 8, en það var 5 stigum á eftir laginu sem tróndi á toppnum. Lagið Í dag eftir Hörð G. Ólafsson og Aðalstein Ásberg Sigurðsson hlaut 76 stig, en lagið Draumur Nínu eftir Eyjólf Kristjánsson fékk 81 stig hjá kjördæma dómnefndinum 8. Þá því ljóst að 9. dómnefndin gat ráðið úrslitum í keppninni. Núna ertu hjá mér, Nína, strýkur mér vanga, Nína, og haldt í hendina á mér, Nína, því þú veist að ég mun aldrei aftur, ég mun aldrei aftur eiga stund með þér. Ég samdi lagið með Stefán í huga og það strax í svona tóntegund sem að enginn getur sungið nema hann. Og þegar ég búinn að semja lagið þá ringi ég Stebba og spyr hvort hann sé ekki til að syngja hann ekki máli. Og ég spyr hann, ertu ekki til að semja texta líka? Þá hann alveg á kafi í Sálina Sjónsmið sem þá nýorðin alveg bara einhver vinsælasta hljómsveit á Íslandi og hafði engan tíma til að semja textan og segi bara við mig, Eyvi, semdu bara texta sjálfur. Ég gerði það. Og heppnaðist ágætlega. Já, heldur betur. Og þú færði allan peningin? Ég fær allan peningin. Allur, ég fær skellilhæðin út í banka í hversi sem lagið spila. Þegar þú í draumum mínum virtist allt ljúft og gott og ég vildi gæti sofið heila því að nóttin veitir aðeins skamma stund með þér. Ég vakna, Nína, þú ert ekki lengur hér. Úrslitin eru hér á grænu blaði, þessi 16 stig sem 9. dómnefnd getur gefið. Úrslit 9. dómnefndar í sjónvarpssal, lagið Draumur Nínu, 16 stig. Draumur Nínu eftir Eyjólf Kristjánsson í flutningi Stebba og Eyva var því okkar framlag í Eurovision-keppninni í Rómarborg á Ítalíu 1991. Nafn lagsins hafði þá verið stytt í Nína. Eyjólfur ákvað þá við báðir reyndar að við ætlum bara að reyna að gera þetta mikilli skemmtireisu og við hefðum nú ekkert ofsalega háar væntingar. En fyrst og fremst ætlum við að hafa gaman að þessu og með okkur var og stýriði för Pétur Kristjánsson heitinn sem var útgefandi lagsins. Hann var nýbúinn að stofna eigin útgáfu, PS Music og tryggði sér þetta lag og hann náði nú ágætis árangur með þetta. Þetta var selt svona hingað og þangað lagið og meðan hann skef út í Suður Afríku. En allavega hópurinn, hann var þannig samsettur að þetta voru bara gleði menn og meyjar. Ég þarf að fá mann til að stjórna hérna bara með sprota og ég fæ Jón til að gera það. Af því að við útsendum þetta nú saman, ég og Jón Ólafs. Ákveðum það að taka með okkur Richard Scobie í bakrættir. Af því bara Scobie var náttúrulega bara fyndnasti og skemmtilegasti maður sem að maður hafði kynst. Og Jón segi, Scobie hefur aldrei sungið bakrættir á ævi sér, hann bara í riksjó og hann bara frontmaður. Ég sagði, nei, ég hringi bara í hann og hann kemur með, það alveg á hreinu. Og í laginu mikið svona selló-dæmi í kafla og rosa flott og ég segi, heyrðu, tökum Eyþór úr Toddmómíl og höfum hann með hárið og með sellóið alveg á fullu og það verður flott. Og svona völdum við bara í hópinn og svo koma Erna og Eva sem höfðu náttúrulega sungið með mér og það er svo skemmtilega líka og ég segi, tökum Erna og Eva með og ekki orðið það mér. Íslenska laginu spáð misjöfnu gengi samkvæmt fréttum Dagblaði í dag og svo virðist sem höfundur lagsins og annar flytjandana, Eyjólfur Kristjánsson, sé ekki vongóður árangur í kvöld. Í opnu viðtali við D.V.A.F. í dag gagnrýnir hann harkalega þátt sjónvarpsins og segir að það hefði brugðist íslensku keppendunum.
Eyjólfur segir að sjónvarpið hafi ekkert gert til að kynna íslensku þáttakendurnar sem jafnframt hafi verið plantað niður á einhverju lélegu gistiheimili langt frá Sheraton hótelinu þar sem flestir hinir þáttakendurnir búi. Keppnin í kvöld haft eftir Eyjólfi að allir Íslendingarnir sem komi fram séu með sitt á hreinu og ætli sér ekki að klikka. Þá verði sviðsetningin nokkuð öðruvísi en var hér heima, enda sé ekkert drasl að þvælast fyrir söngurunum á sviðinu í Róm. Og þá bara að sjá hvernig íslensku keppendunum vegnar í kvöld en alls taka 22 lönd þátt í keppninni. Veðbankar hafa spáð því að íslenska lagið verði neðarlega en því var einnig spáð í fyrra en þá lenti íslenska lagið í 4. sæti. Það voru ýmsir sem höfðu trú á þessu lagi mínu á þessu tíma og einhverju spáði jafnvel sigri. Og þar á meðal var Ralf nokkur Siegel sem einhver þekktasti Eurovision höfundur fyrr og síðar. Þjóðverji, hann tryggði sér útgáfuréttin af laginu. Ralf meðal annars þekktur fyrir að hafa samið sigurlagið Ambition Frieden, 80-81 ef maður rétt og hefur samið alveg fjölmörg lög síðan og sendt inn. Þau skipta eiginlega bara tugum. Það hefur enginn verið afkasta meir en Siegel. Og hann kynnt okkur þarna og riggaði upp blaðamannafundi í Róm og með miklu látum og hafði mikla trú á þessu. Áður en Stebbi og Eyvi stigu á svið í Róm fengu sjónvarpsáhorfendur að sjá póstkort frá þeim félögum þar sem þeir spreyttu sig á smelli úr smiðju hins ítalska Eros Ramazzotti. Glæsilega með þetta lag þarna áðan. Þeir fengu mikið klapp hér í salnum fyrir það hvað verið stendur í íslenskunni. En það Jón Ólafsson sem heldur tónsprotann í þessu lagi og hér kemur Nína. Núna ertu hjá mér, Nína. Strýkur mér vangann, Nína. Og haldt í höndin á mér, Nína. Því þú veist að ég mun aldrei aftur. Ég mun aldrei aftur. Aldrei aftur eiga stund með þér. Það sárt að sakna einhvers. Lífið heldur áfram til hvers. Ég vil ekki vakna frá þér. Því ég veit að þú munt aldrei aftur. Þú munt aldrei aftur. Aldrei aftur strjúka vanga mig. Það var Svava í 17 sem að sáum klæðnaðinn og 17 sem sagt saumaði á okkur jakkana og sáum útlitið og klútarnir. Já, nei, það var bara eitt klútur. Það var bara eitt klútur. Og ég set upp klútinn bara mínútu áður löpum inn á svið. Ákveð það, ég verð með helvítis klútinn maður. Fyrir ekki orðan. Og set upp klútinn bara mínútu áður og Stebbi var eitthvað á bakvið, svo kemur hann bara svona hálfri mínútu áður við fyrir hann á svið og gæinni byrjar að spila intro og píanóði og ég fyrir inn á undan. Stebbi horfði svona á mig og segir, Eyvi, ætlar að vera með þetta viskustykki laus? Og ég labbaði inn með viskustykki og það var bara svona last time ákvörðun sko. Stebbi og Eyvi voru flottir á sviðinu í kvikmyndaverinu Teatro 14 í Róm. Frammistaðan dugði þó aðeins í 15. sæti og Svíþjóð, Ítalía, Þýskaland og Sviss voru einu þjóðirnar sem gaf okkur stig. 10, 7, 5 og 4, alls 26. Í 17. sætinu voru hins vegar fulltrúar Noregs sem kölluðu sig Just for Fun og þeirra á meðal var rauðhærði víkingurinn Eiríkur Hauksson. Norðmenn fengu aðeins 14 stig, þar af 6 frá okkur Íslendingum. Artúr Björgvin Bollason lýsti keppninni í sjónvarpinu. Franska og sænska lagið voru efst og jöfn með 146 stig og fengu bæði 4 12. Carola hinn sænska stóð hins vegar uppi sem sigurvegari að því að lag hennar, Fångad af en stormvind, fékk oftar 10 stig og hún notaði vindvélina óspart til að undirstrika texta sigurlagsins.
hlustaði svo sannarlega Karolu og félögum henni í sænska liðinu Fångad av en stormvind. Árið 1992. Nú hér undirbúningur að fulla eins og menn sjá og vinnur hér fjöldi manna við að gera landsmönnum kleift að sjá og heyra þessi lög í kvöld. Fyrirkomulag keppnar í ári mjög svipað hefur verið að undanförnum. Inn bárust 150 lög eftir nokkuð fleiri höfunda. Dómnefndin valdi 10 lög eins og flestir vita, en þau endun reynda með því að vera bara 9 vegna þess að eitt lagið fjall úr keppni, þannig að í ár keppa 9 lög til úrslita. Björn Emilsson, útsendingastjóri, sagði frá undirbúningi fyrir beina útsendingu frá söngvakeppni Sjónvarpsins 1992. 9 lög kepptu til úrslita, en 10. lagið var eftir Björn sjálfan. Ekki þótti við hæfi að lag eftir útsendingastjóran eftir kappi við önnur lög í keppninni og það var því dregið tilbaka á síðustu stundu. Leikkonan Sigrún Waage var kynnir í sjónvarpssal. Það alltaf gaman að sjá ný andlit í þessari keppni. Margrét Eir Hjartardóttir syngur nú í fyrsta sinn í söngvakeppni Sjónvarpsins, en hún sigraði í söngkeppni framhaldsskólanema á síðastliðnu ári. Lagið sem Margrét Eir syngur heitir Þú mátt mig engu leyna, en höfundur kallar sig Haf. Þú mátt mig engu leyna, mín ást einlæg, þú veist það vel. Þú mátt mig engu leyna, mín ást einlæg, þú veist það. Mig dreymir, ég óska, en það engin stóð í því mér önnur haf og fest mig honum í. Mig dreymir, ég óska, og það eina huggun mín, og ef ætti ég mér vængi nú, ég flýi beint til þín alla leið. Atkvæðagreiðslan var með sama sniði og undanfarin 2 ár. Dómnefndir í öllum 8 kjördæmum landsins og 9. dómnefndin var í sjónvarpssal. Að þessu sinni gaf hún lagi Björgvins Halldórssonar, Mig dreymir, öll sín 16 stig. Það dugði samt ekki til að lyfta laginu úr 3. sæti þar sem það sat eftir kjördæmakosninguna. Hér sjáum við hins vegar brot úr laginu sem lenti í öðru sæti. Bjarni Arason syngur hana Karen, lag eftir Jóhann Helgason við texta Björns Björnssonar. Karen, Karen, þér heiti ég því, á vori verðum við saman á ný. Karen, Karen, býður þú mín, og ef þú elskar mig kem ég til þín. Sigurlagið, Nei eða já eftir Friðrik Karlsson og Grétar Örvarsson við texta Stefáns Hilmarssonar fékk 92 stig, 12 stigum meira en Karen. Sigríður Beinteinsdóttir og Sigrún Eva Ármannsdóttir sáu sönginn. Jæja, áttirðu von á þessu? Náðu svolítið stressaðin í kvöld. Það var hörð keppnin með mestu sætin. Hvernig líst þér á? Bara vel maður. Verðum ekki segja það. Og stefnan á Svíþjóð? Já, þetta verður ræðislegt. Gaman að fá að gera þetta aftur. Ég vefja nú persónlega og við Friðrik að svona lög í hraðari kantinum nái lengra þarna úti og einhverju hluta vegna. Já, ég held að hlutaði sé líka einmitt eins og við höfum talað á tungumálið okkar. Það hljómar allt öðruvísi eða sungið hratt eða hægt. Það hljómar töluvert öðruvísi. Ég hef heyrt það frá útlendingum sem hafa verið að hlusta á keppnina og verið að hringja í mig og segja mér það. Nú held ég að hámarkinu sé náð, þar að segja, verið bæði búin að vinna hérna sem flytjandi og vinna hér sem lagahöfundur. Ég mjög ánægður með það.
Og það má eiginlega segja það sama með þig, Friðrik, þú hefur nú heldur betur verið á sviðinu oft líka. Jú, og þetta fjórða skipti sem ég með í þessari keppni og loksins nú náðist þetta. Hljómsveitin Stjórnin fór til Svíþjóðar og lék undir hjá Siggu og Sigrúnu Evu en hópurinn kallaði sig Heart to Heart á sviðinu í Malmö þar sem 23 þjóðlönd spreyttu sig. Pétur Kristjánsson var útgefandi lagsins. Já, það sem ég að gera til dæmis, ég er að reyna að koma upplýsingum, geisladisk upplýsingum hljómsveitina á framfæri við blaðamenn, sjónvarp og útvarp og reyna að tryggja að allir koma okkar blaðamannafund og svona reyna að láta okkar orðspor fara sem víðast. Ég held að við séum allavega í topp 10. Ég held að það vera. Eins og sjá má var hljómsveitin Heart to Heart í banastuði á sviðinu í skautahöllinni í Malmö og með allt á hreinu. Það smitaði út frá sér til annarra Evrópuríkja og 15 af 22 þjóðum gaf okkur stig. Ísland, 8 points. Ísland, 8 stig. Það er ekkert annað. Iceland, 8 points. Iceland, 7 points. Iceland, 7 points. 7 stig. Ísland, keppkomin þessi stig. Árni Snævar lýsti keppninni í sjónvarpinu og hann var vægast sagt ánægður þegar Bretar gaf okkur 12 stig eins og fyrir 2 árum þegar Stjórnin söng 1 lag enn. Ísland fékk 80 stig og endaði í 7. sæti sem var næst besti árangur okkar til þessa. Jæja, BBC í Lundunum er komið í samband við sænska sjónvarp. Góðar fréttir heldur betur frá Bretum, 12 stig til Íslands. Írski tónlistarmaðurinn Johnny Logan fagnaði sigri í 3. sinn í keppninni. Hann flutti sigurlagið 1980 og var höfundur og flytjandi lagsins sem sigraði 7 árum síðar en að þessu sinni samdi lagið Why Me sem írska söngkonan Linda Martin söng í Malmö. Írar háðu harða keppni við breska nágranna sína og sigurinn var ekki höfn fyrir síðasta þjóðin, Holland, útdeildi atkvæðum sínum. Ireland, 10 points. Írland, 10 stig. Irland, 10 points. Þá er öðrum þætti Eurovision sögu Íslendinga að ljúka. Í næsta þætti tökum við fyrir árin 1993 til 1998 og þar koma meðal annars við sögu Ingibjörg Stefánsdóttir, Jón Kjell Seljiseth, Sigríður Beinteinsdóttir, Björgvin Halldórsson, Anna Mjöll Ólafsdóttir og Páll Óskar Hjálmtýsson. Lagið og sjóið í kringu það var einfaldlega hannað til þess að það yrði munað eftir því. Já. Og það er ástæðan fyrir því að ég er í þessu viðtali þetta í dag. Eurovision er ekki sá stökkpallur í dag og þessi keppni var kannski á ABBA tímabilinu.